Azul, azul akk fell-awen. Dɣa kan ad twalim ciṭuḥ akka afriwen, acu xeddmen akka mɛa ṣṣbeḥ. Tesɛam lḥeqq ay inselmen, ikafriwen-agi diri-ten. Wah, ma ilaq fell-asen ad xedmen ccɣel-agi. Muqlet ay atmaten acu xeddmen ikafriwen. Ad awen-d-mleɣ acu xeddmen ikafriwen. Hada. Wah, ma ilaq fell-asen ad teẓẓun ttjur. Acu ara xedmen, ad teẓẓun ttjur. Ar d inselmen axir wala wigi. D axeṣṣar ay atmaten. Acu ara xedmen? Ad teẓẓun ttjur. Muqel akk ad Rebbi tezdeg. Tezdeg, tikeryas-nsen akk d tijdidin. La propreté. Iṭaksiyen-nsen d imelḥanen. Hada, na. Muqel acu xeddmen akka afriwen. Muqel ay atmaten, lukan ad twalim, d tilawin akk i inehhṛen, akk ulac akk argaz au volant. Ha-t-a, d tameṭṭut. Ha-tt-a, d tameṭṭut. Gummaɣ ad fehmeɣ acuɣer nekni tameṭṭut ur s-nefki ara azal, ur s-nefki ara leqder, ur s-nefki ara lqima. Wiyaḍ fkan-as lqima. Ay, ay, ay. Muqel tura akafriw. Wellah ma tettsetḥim, ma tettneḥcem. Acu ara xedmem, ad teẓẓum ttjur. A wwin ttjur annect-ilatent ad teẓẓum. Xayax, kuffara. Wah, ma ilaq akk ad ken-yesɛu wabeɛḍ d lǧiran, akk déjà ma d lǧiran, ya Laṭif. Ma muqel ay atmaten. Ila umkan ay ackit, ruḥen qeɛden-t, xedmen-as akk ayen, sxerbent akk. Xedmen-as akk lqaɛa dagi, bac ad ttɣiman lɣaci tili, ma yecreq-d yiṭij deg unebdu. Lewhayem. Vraiment, d ikafriwen taɛ ṣṣeḥ. La d tilawin akk i inehhṛen. Tilawin, wa d-iqeṭṭun d tameṭṭut, wa ixeddmen d tameṭṭut, wa, ha-tt-a, d tameṭṭut, ha-tt. Ad tectiqem ad twalim argaz dagi. Kfan. Tura ikafriwen axeṣṣar. Ikafriwen axeṣṣar. Acu xeddmen? Ẓẓun ttjur annect-ilasent. Annect n leɛǧeb, tewwi-t-id s les Manitou-ina, amek i s-qqaren, s Clark-inna, neɣ d acu ssiɛqa-ina. Wwin-t-id s ubli kumya, neɣ di kumya dihin. Mbeɛd ruḥen ɣzan akk imerjan dagi, sxeṣren akk taswiɛt, ad ẓẓun ttjur. Lɛarif nekkni inselmen, meqqar nuni xeddmen-d l'espace f yiman-nsen, kullec sserɣayen-t, kullec. Acu akka teɛḍer umadaɣ, ur tettafeḍ ara ula d ttejra. D tameṭṭut. Ha-tt-a, d tameṭṭut. Acu ara wen-xedmeɣ, c'est pas de ma faute. Ha-tt-a. C'est incroyable. C'est incroyable. Ay, a baba. Ɣer tilawin akk i inehhṛen, ata. Ula d tifakturin, d tilawin. Bonjour. Attan tfakturin-nneɣ nekkni. Voilà. D timelḥanin akk, d tizedganin, d ticebḥanin. Tesɛam akka kunwi akaɣim? Dɣa akaɣim-nni iruḥ akk, ur d-iban ara acḥal ayagi. Timɣarin akk s ikustimen, a sidi, d tizedganin. Ɣrant akk. Nekkni ma nesɛa taṭbibt déjà, ma tuɣal d tamɣart, Ad k-iwala Rebbi jamais tkecmem lakul. Ad tuqeɛ akk iḥurrimen, inna-ten, ad tcudd akk iman-is. Ad tuɣal d tabuybuyt. Ad tbeddel akk ṣṣifa. Lmeɛna ma kunwi ad nḥewwes akka ciṭuḥ, ad nekkes cwiya lxiq. Wid yellan, yeɛni, ḥemmlen-aɣ, tabaɛen-aɣ-id. Ur ẓriɣ ara anda ara ken-awiɣ. Meɛna akka, ad nelḥut. Ad nelḥut ad ndikuvrit ciṭuḥ. Ah, tameṭṭut, tiberkanin nehṛent dagi. Taɛrabin nehṛent dagi. Ah. Ḥader ad d-tdehmeḍ s tilifun-inem kemmin. Donc, ad ken-awiɣ ad nelḥut ciṭuḥ. Ad ndikuvri takarti-agi. Zana. Route barrée. Xas barren lkeṛṛus, ad s-xedmen ttawil, kullec ad iɛeddi. Acu-t nature du projet-agi? Icantiyiten-nsen ur ẓriɣ même pas acu xeddmen daxel, zdat i d-iffer yakk. Akken ur k-ttḥazen ara, neɣ awa kafriwen-agi ẓer. Ifen-ten yinselmen. Kan d inselmen, ibariyen, inaten, i berra, i tyut n waman, ibaliyen. Ad nxemmem-as ssiman i umkan-agi. Laboratoire d'analyse annect-ilat. Ihi, wagi d aɛemmas-agi tdikuvriɣ. Kul amkan s lparking. Ur nezmir ara ad nɛeddi, ssiman i s-xedmen, acu tessaɣim. Mazal ur yekkaw ara. Ixxamen-nsen akk s les boîtes aux lettres, s les numéros, ṭṭwiqan-nsen ulac les barreaux. Kafriw. Axeṣṣar kafriwen-agi. Ruḥ ay akafriw, ruḥ. 75, Paris. A tamɣart, tnehreḍ. Ɣer ɣur-neɣ ma nwali tamɣart au volant, c'est nouveau. Asma tbeddel dɣa fell-aneɣ tmurt-nneɣ nekkni. Zwit, zwit tineslemt ɣef yiɛrar-nwen, ɣef tuyat-nwen, ad tgerrez. Zwit-tt. Bonjour. Axxam iqewqawen. Ha-tt-an tamɣart. Allez, on y va. Ma nḥewwes ciṭuḥ. Eh oui. La couleur wwint. Iberdan rẓan-ten akk. L'avenir ulac. Takerḍa, lxuf, lxedɛa, askiddeb, ablufi. Tameslayt kksen-aɣ-tt. JSK sseɣlin-aɣ-tt. D acu ɣ-d-ǧǧan ay aytmaten? Lḥiǧab. Ičumar, iqendyar. Axemt-aɣ-id abɛaḍ tuɣac akka la rap-agi. Ičumar, iqendyar, lḥiǧab, les ordures, lmizirya. Tameslayt kksen-tt, taɛerbubt, taẓallit, leǧwameɛ, les brigades, les commissariats, luzinat ulac. Xemt-aɣ-d abɛaḍ tuɣac akka n rap. Ad fehmen medden. Les jeunes leḥbus. Ma tenṭeq-d ičča-k fuks. Rran-aɣ tamurt d lburdel. Aṣurdi ulac. Tura snulfan-d les magasins vides. Ayɣer? Parce que ad iruḥ ad d-iqḍu. Ur s-d-ttak ara la facture. Ad xedmen ibarajen-nni la Kabylie, ɣef wid ad d-iqeṭṭun. Awi-d la facture, ma ur yesɛi ara la facture, ad s-ssizin. C'est-à-dire kullec ar lǧib-nsen. Amek ur tettili ara lpisṭu, amek ur tettili ara rrecwa, imir iǧadarmiyen d ipulisen. Win exprès xeddmen akkagi bac ad ssummen aqbayli. Xaṭer akumerṣu-nni mbeɛd mi ara yefk rrecwa, ilaq rrecwa-nni ad tt-id-yerr deg wanda? Deg uɛrur n uqbayli. Mi kunwi tugim ad tfehmem a Leqbayel. Ma kunwi ad tekmaṣem ad tɛeggḍem ɣef ukumerṣu-nni, atan yerna-yas sselɛa, atan, neɣ ɛeggeḍ ɣef iǧadarmiyen, ma d irgazen i tellam. Parce que eux, ils font ça exprès. Les commerces-nsen akk d izedyanen. Ha? Kafriw. Muqel, muqel, ccuya wara. Les banques, kul taɣmert s la banque. Ḥaǧbeḍ ɣef iman-ik iṣurdiyen, iviluyen. Ulac iqjan, ulac imcac. Ixxamen akk, sɛan akk ixxamen iqjan, sɛan akk ixxamen imcac. Nekkni awd ad yesɛu uqcic taxxamt weḥd-s. Neɣ taqcict. Ah, c'est un plaisir, ma ulac lḥiǧab, ulac akk. Ha? Cuk mutaḥeǧǧibat dagi. Ulac iqenduren, ulac iččamaren. Tcemmtem-aɣ tamurt s tneslemt-nwen, ken-ixẓu Rebbi. Ma iḥerrem yemma-twen ar vous allez le payer. Ar d ad txellṣem, d'ailleurs, atan terwam iẓẓan dinna, terwam lḥif, ha? Ad tebɛet tineslemt, ad teẓrem acu ad terbeḥ. Ad d-reglem i lebḥer. Ḥerraga. Ha? Swa ad tkecmeḍ lḥebs, swa ad d-terreḍ ḥerraga, swa ad terreḍ lmizirya, neɣ ad terɣeḍ deg unebdu. Kul tiɣmert ad tafeḍ lbu, ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ. Ad telḥuḍ ciṭuḥ ma teɛyiḍ neɣ acu. Kul tiɣmert s les toilettes publiques. Kul Lezzayer ucayel, la capitale teǧǧa Fransa, zik-nni yella wanda ara tbecceḍ. Tura, kuka k-yeṭṭef ubrid i Alger, kečč d temɣart n yemma-k. Terwi fell-ak. Ad taɛeḍ ar deffir lbis, neɣ ar deffir ufurgu bac ad tbecceḍ. Tin ɛeddin, anda ruḥen akk iṣurdiyen, lpitrul, anda ruḥen akk? Ttleɛliɛen yis-sen dagi di Fransa. Wwin-ten akk Sɛidani d Cakib Xellil d terbaɛt-is. La t-wwin. Tura atan yeḥfeḍ. Butefliqa yewwi. Belgayd yewwi ddheb. Awd as ad tekker. Ata ma bɣa ad teqqimeḍ, teɛyiḍ. Ata lbu, ad teqqimeḍ. Bien. Ula d tikeryas-nni n zik tiqdimin, ay acek-itent d ticebḥanin, d timelḥanin. La Poher neɣ isem-is tinna. Ɣer ttuɣ isem-is tkeṛṛust-nni. Zik-nni nesɛa des immigrés neɣ n zik ttawin-t-id. Ẓer acu ssiɛqa tkeṛṛust-inna. Ɣer tettban-d akka, neɣ ala? Atta. La ttuɣ isem-is tin. D asdegdeg. Aya, nruḥ ad nkemmel a sidi. Tiplakin, kul tiɣmert s teplakt. Ha? Ma llan les travaux i d-xedmen, piéton traversé à droite, la maçonnerie, tilifu-ines, ad d-yeǧǧ tilifu-ines, ad d-ixdem taplakt, acu ixeddem, ma bɣa ad tessiwleḍ ad k-ixdem, awah, awah, nesɛa retard a wlidi. Allah, nesɛa retard. 14 siècles et demi n retard. Ruḥ rattraper-it tura kečči. Zik-nni, les pharaons déjà, c'était parmi les premières civilisations di le monde. Les pharaons snegren-ten, uɣalent les pyramides-nni, ulac wi t-id-yettadren, ula jamais sliɣ i waɛrab ihḍer-d ɣef les pyramides, acu les calculs i xeddmen bac ad bnun yiwet. Sɛan lɛulama zeɛma. Tenger yemma-twen ma d kenwi d lɛulama. Yir zerriɛa. Lɛulama kunwi qul huwa Allahu. Dak lɛulama qul huwa Allahu. Lbaburat, les ponts n ddjaj. Ma twalaḍ yiwen, am tihna tura, tɛebba-d akarṭun, alors qu'il y a tous les moyens. Ad tesɛa kadi, ad d-tawi kadi, neɣ ad d-tawi lḥaǧa, xaṭi, akkagi, akkagi, nennuɣ n tanumi d leɛtab. Voilà, tineslemt. Ilaq ad yeɛteb. La Petite Venise. Win d restaurant. Awa, ḥemmleɣ tamdint-agi nekkini. Zemreɣ ad qqimeɣ ur ttɛeddiɣ ara ar dagi. Kul 3, 4 jours ad ruḥeɣ ad ḥewseɣ ciṭuḥ dagi. Agi d tamdint Icinwaten, zik-nni ruḥen-d aṭas Icinwaten ar dagi. D'ailleurs, sɛan yiwen baba-tsen dagi. Azul a Muḥ, ça va? Ccbayen ṛṛay. Ha-t-an. Amek tettili? Niha, niha. Yugi ad d-irépond. Niha, yeɛni, c'est bonjour s tcinwat. Wagi, yeɛni, zik-nni, alors, atan imarki-d, l'enseignant nommé Monsieur le Maître, mince et très gentil, il a enseigné toute sa vie, retraité depuis quelques années, il n'a pas d'autre passion que l'enseignement. Chaque jour, il se lève à l'aube et sort du village vêtu de son costume comme s'il retournait à l'école. Ah, bah, bah, bah. Xas akken yeffeɣ la retraite, chaque matin ad d-yekker, ad yels akustim-nni-ines n lakul, am akken ad iruḥ zeɛma ar lakul. Iwa. Ahani, présenter-awen-id Chinois. Wagi xali-s n Bruce Lee. Ah, yettili-as i Bruce Lee. نكمل تكلية. نكمل. Hagi, quand c'est feu vert, akka hna, ɛedda f iman-ik, ur ttagad ara akk. Ah, non, zwareɣ-k-id normalement. Ruḥ ay aberkan, ruḥ, nɛeddi n baba. Eh oui. Lukan d aṛumi ad iḥreq le feu rouge akkihin. Non, il va respecter. Agi s lbis iḥreq-d le feu rouge. Acu axeḍ? Ahan ma tebɣiḍ la wifi, ma tebɣiḍ la wifi, ad teqqimeḍ, tesɛiḍ akersi, kečč d teḥbibt-ik, yiwen da, yiwen dihin. Zone wifi, atan. Ur tesɛiḍ ara la réseau. Ad tafeḍ deg ubrid gratuit. Kečč i tmurt ad tfiksiḍ, ad tfiksiḍ, aẓaki, rǧu ad ffɣeɣ la terrasse. Ɛeddi-d kan ar deffir n uxxam, dinna, ah, ça va. Tella la connexion. Allô, tesleḍ-iyi? Allô? Ah, sleɣ-ak-in. Imi tenniḍ, ah, ur k-in-sliɣ ara. Ɛeddin 100000 ruḥent, ur tessawleḍ, ur tehdireḍ. Ur teččiḍ, ur teswiḍ. Kullec d lexdiɛa. Inselmen. Ah, d tineslemt. Voilà, akken i d tineslemt. Lukan ur ten-tetbiɛem ara. Tetbeɛem Iṛumyen, tetbeɛem les Allemands. Ah, ad tesɛum la connexion. Baṭel, ah, d lɣaci akk s portable-nsen. Anda iruḥ tella la connexion. Ah, seddaw lbir, teqqazeḍ lbir, ad k-d-siwlen deg uxxam, ad sen-tettṛipundiḍ. Amiṭru, acḥal ad tṣubbeḍ deg umiṭru? Lawan da tṣubbeḍ 150 mètres ar seddaw tmurt, yerna ila réseau. Nekkni ɣef la dalle, ɣef la dalle deuxième étage, ad isak akk lǧiran bac akken ad yessiwel i mmi-s ar Fransa. Ira d mmi-s ad t-id-yettgiddin anda ara yerr. Waxer syin, ur sliɣ ara, ɣas-d akka, ruḥ akkin. La médiathèque, dagi, tagi d la médiathèque. Ccɣel, ad d-nini, ad s-nsemmi une bibliothèque communale. Tout est gratuit daxel. Les ordinateurs, les photocopies, tiktabin, ma tebɣa ad teɣreḍ, ma tebɣa ad tkecmeḍ ar daxel ad teɣreḍ, ad twaliḍ, ma tebɣiḍ, de toute façon, kra n win ur nesɛi ara, kra n win ur nesɛi ara, c'est-à-dire, peut se permettre l'ordinateur, ad ixdem CV-ines, par exemple, neɣ ad iɣer, neɣ ma ur tesɛiḍ ara anda ara teɣreḍ, ad tkecmeḍ ar daxel, kečč d tmeddakelt-ik, avec ta camarade de classe, par exemple, avec ton, ad teɣreḍ. Allô. Azul. Ad k-d-ɛawdeɣ akka ciṭuḥ, ma ulac aɣilif. Ma d nekk neɣ la connexion neɣ amek? De toute façon, ad k-id-ɛawdeɣ akka ciṭuḥ. Aql-i daxel, aql-i xeddmeɣ live. D'accord, a Dda Ḥmed, ɛawed-id, ɛawed-id, en même temps, ad k-in-ceggɛeɣ une photo n Mellal, nekkini Mellal akked gma. Yerbeḥ a gma, c'est très gentil. Yerna aql-i yessefraḥ ccɣel-agi, aql-i d-yuɣal ar JSK. Ah oui, donc. Xaṭer j'ai reçu des informations d ṣṣbeḥ-agi-ni. Ay, tura xas ad d-yuɣal, wissen ma yezmer da ad ixdem lḥaǧa, mačči ad, mi iruḥ ad Ad d-yuɣal, ad d-yuɣal, ad t-ẓer di tmurt. Xaṭer tura nutni akka xeddmen, ad as-ɣefliɣ sseɣfalen, ad as-ɣefliɣ sseɣfalen, bac akken ad nettu diɣ imeḥbas-agi, amek i xeddmen, ad aɣ-d-xedmen diɣ Mellal, ad d-rren Mellal, voilà, d arraw n lḥaram. Ouais. Ḥebsen iman-ik di l'aéroport. Ouais. L'aéroport di Lezzayer, Houari Boumediene. Ouais. Ils ont fouillé tout. Arraw n leqḥab. Voilà. Wallah lɛaḍim, i k-d-hedreɣ sérieusement, kini nat ugnun. I k-d-hedreɣ sérieusement, i k-d-hedreɣ, mačči d ttmesxir. Tanemmirt, de toute façon, ad k-in-ɛawdeɣ akka ciṭuḥ, ad k-in-ɛawdeɣ akka cwiṭ, tekfu live-agi, ad k-d-ɛawdeɣ. Ɛawed-iyi-d, ad k-d-fkeɣ les nouvelles Mellal, ad k-d-fkeɣ ayen i d-yenna Mellal, sɛiɣ les photos-nnes ad k-id-ceggɛeɣ, ad twaliḍ. Tanemmirt, tanemmirt. Ar ticki. Tanemmirt a Dda Ḥmed, semmeḥ-iyi déranger. Semmeḥ la connexion. Bonjour. C'est pour exposer ou pour, hein ? C'est pour boire. Ah bon ? C'est bien. Ah, c'est pour le patron. Ad nvisiti acu yellan dagi. Bonjour. On peut savoir ce qui se passe ici ? C'est une exposition de l'association Les Amis des Quatre Saisons. Les Amis des Quatre Saisons. Oui. Ok. Donc, vous pouvez faire le tour, oui, oui, voilà, j'ai demandé, c'est mieux. Merci, c'est gentil. Donc, c'est une exposition des Amis des Quatre Saisons. Bonjour. Bonjour. Voilà, c'est bien. Ḥaca aqelwac-nni, aqelwac-nni Ḥmed Aberkan, ad d-tafeḍ dagi, dagi d aberkan. Voilà, d imelḥanen akk, d izedganen akk, d icebḥanen akk. Voilà. C'est qui le peintre ? C'est vous ? Ah là là, c'est bien ça. Vous achetez des œuvres ? Oui, c'est joli. Qu'est-ce que vous allez vous offrir ? Le petit livre de chez nous ? Tous les tableaux qu'on a faits, là, il y a 2 ans, qui représentent Montargis, vous avez vu ? Ouais. Ça fait longtemps que vous faites ça, alors ? Oh là, moi, ça fait des années. Depuis que je suis ici, ça fait 25 ans. 25 ans, ouais. Voilà, 10 euros. Ouais. Et vous, ça vous dit pas de peindre, non ? Moi, je suis artiste. Ouais, mais... Je fais de la poésie, je fais de la musique. Ah, c'est bien. Ouais, j'aime bien ça. Même j'aime aussi ça. C'est un art, Ah oui, oui. c'est artistique, tout ça. Si vous faites de la musique, est-ce que vous avez un... Parce qu'il y a une dame, elle veut faire un tableau sur une partition. Ah, ok. Vous avez ça chez vous, non ? Nous, on a appris comme les bergers, c'est tout. On n'a pas eu la chance d'être dans un conservatoire, d'apprendre do, ré, mi, fa, sol, la, si, do, voilà. Voilà, c'est ça. Nous, c'est juste avec l'oreille, c'est tout. D'accord. Voilà. Non, mais voilà, je disais, tiens, si les musiciens, pourquoi pas. Ouais. Mais il paraît que c'est pas facile à trouver. Mais je dois avoir ça chez moi, j'ai plein de choses. Ouais. J'ai acheté une petite Ah, je vais voir, hein, j'ai beaucoup de livres, je sais pas, je peux. Petite carte à 2 euros. Ouais. Non, 1 euro les petites cartes. Vous avez mis un panneau, là. Voilà. Merci, madame, c'est gentil. Je vous en prie. Merci. À vous aussi. Et puis l'autre, ça s'est arrêté là. J'en ai même fait une avec des sacoches en cuir. Ah, carrément. Oui, des sacoches en cuir. Ah, ouais. C'est vous qui faites ça ? Oui. Oui, oui. Il est doué, hein, ce monsieur. Ah bah, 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 super, hein. Ouais. À la limite, vous voyez, il y en a presque trop. Et les roues, comment vous faites ? Ouais. Les roues, comment vous faites ça ? C'est... Je vous laisse parler au monsieur. Eh ben, allez-y, allez-y, madame. Ce sont des tuyaux d'essence de voiture. Ah, ok, voilà. Ouais. Récupérés à Hutchinson. Ouais, ouais. Ouais. Mon voisin, il travaille, quand j'en ai besoin, et il m'en apporte. Ça, c'est des boîtes de coca, non ? Oui, oui, ça, c'est du coca. C'est du coca. Autrement, c'est du whisky. Ah oui, même du whisky. Ça, c'est du whisky, du whisky, du whisky, ça aussi, du whisky. Oh là là. C'est tout du whisky. Ça, c'est des cagettes de fruits et légumes. Ah oui, hein, ça. Mais ça, on dirait pas, hein, ça se voit pas. C'est des cagettes de légumes. Ouais. Vous voyez ? Voilà. Les maraîchers. Et vous faites combien de temps pour faire, par exemple, ça ? Et voilà. Ça prend du temps, hein. Quand même une voiture comme ça, 3, 4 jours, 3 jours. Ah ouais. Mais ça fait longtemps donc que vous êtes dans ce... Oh là là, j'ai commencé en 2005. Ah, ok. Ça doit faire une quinzaine d'années, 17 ans à peu près. J'ai commencé petit à petit. Ça, c'est fait avec des bâtonnets à glace. Vous savez, pour manger la glace. Ouais, des bâtons, des petits bâtons, oui. Voilà, c'est fait avec ça. Oui, oui. C'est collé les uns aux autres. Ouais, les cornets, là. Ouais. Les petits bâtonnets, là. Ah ben, bon courage. Ouais, ouais, merci. Merci à vous. Allez, bonjour. Allez. Donc voilà, aytmaten, wagi d arraw n Ɛisa, d imelḥanen akk d izedganen, d icebḥanen. Ils sont tous très gentils. Voilà, heggan-d une petite réception. Allez, bon courage. Au revoir. Atan nesɛa la chance quand même, diɣen nemlal-d ciṭuḥ arraw n Ɛisa-agi, neɣ ikafriwen-agi, ur ttsetḥin ara. Voilà, ifen-ten yinselmen. Ama d la gentillesse, ama d l'accueil, ama aɛessas n la banque, ma tufiḍ ad ineslem, d aɛessas n la banque ur k-yettaǧǧa ara ad teẓreḍ directeur. K-yettxeǧǧer à l'envers. Abla Rebbi ur ma ikcem-itt. Ha, c'est lui qui décide. Iruḥ, ad tekker, iruḥ am baba. Voilà, donc akken i wen-d-nniɣ dagi diɣ c'est la médiathèque. J'espère que tesɛeddam-d un petit moment yid-i. J'espère que j'apporte aussi des choses pour vous. Xaṭer yewɛer ma yella nhedder. C'est fermé ? Ok. Donc, c'est fermé, ça a une période d'ouverture. Melmi fetḥen. Ça bouge, ça bouge. Alors, ouverture de la médiathèque de l'âme de 13h à 20h. Ah oui, mazal lḥal. Les mercredis, samedi, 10h à 18h. Ok. Donc, aytmaten, ad twalim, nettseyya akka, ad d-nawi akka ciṭuḥ, ulamma yeɛni neẓra ur d-wwin ara imezwura, nekkni acu ad d-nawi. Wid n 80 ur d-wwin ara, wid n 2001 ur d-wwin ara. Ma d widak izellun wwin-d. Ḍɛer widak izellun ar d-wwin. Ma d nekkni, on est pacifiste, toujours d ineggura. La preuve, 49 ar ass-a. Ad nettegririb. Ma d widak akken i k-yeqqaren daɣen takit, mačči syin ara d-heddren, mačči di Fransa ad d-heddren. Ad s-d-iniɣ kan lukan Bissau, lukan mačči Fransa, ad tesleḍ i tmaziɣt-nni. Si wen-d-ixedmen tabirbirit-nwen syagi s Fransa. Lukan mačči d Radio Ṭanja-nni n Lmerruk zik i ɣ-yessakayen. Lweqt-nni n Bumedyen. Tili wellah ar aql-aɣ neɣba, nemḥa. Mi d acu, llan ugad iqedcen s berra. Riskin irwaḥen-nsen, bien sûr. Amek i riskin irwaḥen-nsen, tamurt ad d-yur fell-asen. Am Sliman Ɛazem, am wayeḍ, am Lḥesnawi, am wid yettɣennin taqbaylit, am wid iḥemmlen taqbaylit. Ma d kečč, a winna akkenni yugan ad d-ihḍren ɣef imeḥbas, neɣ ur yeẓri ara acuɣer i ten-ttawin, acuɣer i ten-wwin ɣer lḥebs, la ak-d-iniɣ ar c'est grave, iɣaḍ-iyi lḥal, mais maɛlic, akken nxedm. Dayen, aṭas i txedmeḍ ula d kečč i teqbaylit, nsemmeḥ-ak. La ak-nsemmeḥ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. À la prochaine.